Funde isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Molweni zihlobo zam. Namhlanje sizokufunda ngamaxesha onyaka. Today we're going to be learning about seasons. Masiyeni, let's go! Intwasahlobo, spring. Intwasahlobo, ihlobo, summer. Ihlobo. Ukwindla, autumn. Ukwindla. Ubusika, winter. Ubusika. Mna ndinguLanga. Amlanga. Elona xesha ndilithandayo enyakeni yintwasahlobo. My favorite time of the year is spring. Emva kweengqele zasebusika, sitshintsha ekunxibeni iimpahla ezininzi ezishushu. Sinxibe iimpahla ezipholileyo ezinjengeebhulukhwe ezimfutshane, izikipha neembadada. After the cold winter days, we stop wearing lots of warm clothes and start wearing lighter clothes like shorts, t-shirts and sandals. Ndithanda ukukhaba ibhola phandle. I enjoy playing soccer outside. Kwaye ndithanda nokugqama kweentyatyambo emveni kobusika. And I also love seeing the flowers bloom after winter. NdinguKwanele. I'm Kwanele. Mna ndithanda ihlobo. I like summer. Ehlotyeni kushushu kamnandi. Summer is pleasantly warm. Noxa kukhe kutshise kakhulu nje. Although sometimes it gets very hot. Nesitulo sam asisokoli kakhulu ukuhamba phandle xa kushushu, njengaxa kumanzi kusoloko kunetha ziimvula zangentlakohlaza. My wheelchair also moves around more easily outside when it's warm, unlike during the wet spring days when it often rains. Ilizwe liyabukeka, ingca iluhlaza. The environment looks beautiful and the grass is green. NdinguFozia. I'm Fozia. Elona xesha ndilithandayo enyakeni kukwindla. My favorite time of the year is autumn. Iyandichaza indlela apho kuwa amagqabi emithini ngayo ekwindla. I'm fascinated by the way the leaves fall from the trees during autumn. Ndithanda nokuba imozulu ayibandi kwaye ayitshisi, iphakathi nje. I also like the weather. It's neither too cold nor too hot. It's just right. Lixesha lentlutha. Izityalo zivuthiwe. It is a season of abundance and the crops are ripe. NdinguAnda. I'm Anda. Mna ndikholwa bubusika noxa kubanda kufuneke soleke sinxibe shushu. Even though it gets cold and we have to stay indoors and dress warmly. Ndiyazithanda kakhulu iisuphu neziselo ezifudumeleyo eziphekwa ngumakhulu ebusika. I really enjoy the soups and warm drinks that Granny makes during winter. Kwaye ndiyakuthanda nokudlala ngekhephu. And I also enjoy playing in the snow. Don't miss Intsomi kaBonga, which is now available on our Masibaliselane tier on Patreon. Link in the bio. Ze niphinde nibuye. Nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!